Tēnā rawa atu koutou tātou, ana kei te whakaaro ahau mō wāku anō nei nā te ahiahi, e kōrero ahau mō Mog and the Frog. Mog me te poraka. E hoa mā, ko tēnei tētahi mea tino pai rawa atu i taea ai i roto tonu i a Awapuni i tēnei wā, i te wāhi o Ahimate, hei te mihi, kei te mihi, kei te mihi ahau ki tēnā, tēnā i haramai ki te tautoko i tēnei whakaaturanga i tēnei rā. Ana, ko tēnā, tēnā, e kōrero hoki ahau mō ētahi mea, e pānui ahau i te pai o ētahi wharekai i roto tonu i a Papaioea, whēnā rā i te wharekai ko Miravino, whēnā hoki rā i ngā wharekai Saigons i te nuku o te rohe. Ana, reira koutou mā, ko tēnā, tēnā, ana, ko Piripi tēnei mihi nei nā ki a koutou katoa, atu i te teihana reo irirangi o Rangitāne, e hoa mā. Ā, hei te mihi ahau ki a koutou i runga anō hoki i te whakaaro o tēnei wā i roto tonu i te takurua, ko tēnā tēnā, kei te mihi hoki ahau ki tēnā tēnā i whakarono mai nei nā ki tēnā tōpito tēnā o tō tātou nei nā ao, tēnā rawa atu koutou, tēnā koutou katoa.